Hello, hello, a kiza hia? Nuam i sa hia guai? Topa hoih hi, amen. Topa hoih takpi hi. Hoih taktak hi. Amen. Tuni-in ah phatna biakpiakna hong makaih worship team te ahi zongin, musician te a kipan a kuamah peuh Topa'n a thakin thupha hong piaksak ngiat hen la, mailamah Topa'n a thuk zaw a zai zaw in ah Topa'n zasak ngiat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hang. Topa hoih ahih manin. Mate sungah a lian 5 neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, lungsim takpi tawh Topa a zong mite in Topa mu ding ahih manin thupha ngah mi na hi hi ci hi. Amen. Lungsim takpi tawh Topa a zong mite in Topa mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa i zong takpi hiam? Lungsim takpi tawh Topa a zongte in mu ding hi ci mawk hi Pasian kammal in ah. Lungsim takpi tawh i zon loh a phamawh hi ta hi. Pasian pen a omsa hi a, Pasian pen a nungta hi a, Pasian pen a om ngiat, a vanglian ngiat, a nungta ngiat, sep lah a nei lo Pasian hi. A om hi. Ahi zongin ah tuni-in nang le kei in lungsim takpi tawh i zon leh Topa mu ding ci hi. Halleluiah. A omsa khat na lungsim khempeuh na piak ahih leh Pasian na mu ding a, tua pen Pasian kammal in bang ci hiam, thupha ngah mi ci mawk a. Halleluiah. Halleluiah. Thupha ngah mi a cihte, Pasian a mute, Pasian a theite, Pasian a telte, Pasian a zongte hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa a zong, Topa maipha a zong, Topa a phat, Topa a bia. Tuni a tate mimal khat kim ciat. Tuni-in hih biakinn sungah hong pah neu pen pan lian pen dong Topa'n hopih ngiat ta hen. Topa hopih dingin i kinging hia leh? Topa kammal za dingin i kinging hia leh? Topa hong hopih o na ci kha hia leh, na ki-ap kha hia leh? Tuni-in biakinn sungah i ciangin ah Nipi ni ahih manin ah biakinn a pai ziau ni ngei ci khong a hong pai kha khong na om kha uh hia leh? Ahih kei leh Topa kei hong hopih in ci-in ah a ki-ap ngiungeu a, na lungsim khempeuh a pia Topa hong hopih in. Tuni a kigen ding thute tung pan, tuni Bible study tung pan hi zongin, tuni a kisat ding thute pan hi zongin ah Topa hong hopih in, Topa hong hopih in ci-in i ki-ap kha hia? Tuni-in tua kisam mahmah hi, ute naute. Kisam mahmah hi. Dena worship makai pan hunte sia mahmah ahih manin Topa hopihna kisam lua hi hang. Topa na hopih saksak a, nang mahmah in Topa na hopihpih kei leh tuni-in ah a sia sungah lut ding hi teh. Na mitphiat kal sungah sia ziau ding hi teh. Lam kipial ziau thei lua hi, ute naute. Tua ahih manin ah Topa hong hopih in, mate, tuni-in Topa hong hopih in, Topa hong hopih aw ci support limlim ni ei guai. Hong hopih aw, hong hopih aw ci support limlim ni ei. I thei hia leh? Hong hopih in ci ngiat ding e. I kiging ta hia sa ding a? Hopih aw sa ni ei. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Khatvei lai hong hopih aw. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa zaza nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Amen. Amen. Ute naute, Topa hopihna kisam hi hang e. Ka Lai Siangtho ka pai ma-in ah bang gen masa nuam ka hi hiam cih leh, tuma kal thum lai ka cina citak a nai ve, ka gen loh hang, ka gen loh hang cin tun gen maw. Ka ci a nat dan bel gen thei vet loh hi ziau e. Ka ci nat cip hi mai. Ka gen hi dan cinat pen tel khol lo e. Covid lai khawng hi leh Covid ngah hin cih nop huai kei. In, ka aw zong suak mel lo. An ne leng la bangmah thei lo. Tua ciangin ah, ka lu zong vai e. Ka si teh bangmah na ci lo. A masa bel ka si khang ci zato a pai. Teh kik ka lu vai le bei thei lo. Ka si le ka si la khang nawn lo, hoih bangmah ci nawn lo. Tua ciang sikhum zunkhumte en bangmah ci lo, om lo. Ka lu vai hi tang pong mawk e. In, tua le, innkuanpihte zong buai kei e, innkuanpihte zong na cina hi ta mawk hi ciam maw, innkuanpihte zong buai. Bang ne le tha bei lua hi ding, bang ne le, tha om ding, bang cih leng i lu vai kap ding cih i mawk e maw. I ngaihsut di pen tua hi ta hi cianga, an tuamtuamte zong huan, satuite huan, saguhte huan, dam thei tuan lo, ka lu vai pen bei vet lo. An ne leng pen a zahta thei khol lo na phik hak ne ne thei e. Ka gil bang ci vah, vah lo ci zong thei lo. Tua dan a om in gim peuhmah kai ve kei a khom a in. Tua le, siapan zong tu, tua hun zat ding hong gen a zong a ngap lo lai, a ngap vet lo lai in. Tua le, aw, Topa, ci ka lungsim a bang om hiam ci le hih i biakinn sung a mete. Hong phong to in Topa cih pen e la pen. Ka nat hun, ka dam hun ciang zong phong o Topa. Ka haksat hun ciang zong hong phong o. Nangma min phat ding phong to, hong phong to in Topa cih bekbek ka lungsim a om e. Ina, tua le. Tua bekbek ka lungsim a om ahih cianga, ka lungsim a la sa e, la sa sa ina. La sa sa ina, hong phong to in Topa cin. Tua le lamdang ka sak dan. Topa na ama hopihna hi di ven. Damdam a hih ka ci ka sa pen damdam hong zang, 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 zang ina. Tua cianga hong zang zan tak cianga. I lamdang taktak pen Topa i ompihna kisap dan ka cih a thaka ka telna tetti zong pang masa lai ning ei. Bang hiam cih leh, an ne napi in nidanga, an pen i nek ciang i tha om nading ne leng i tha zong om lel mah e maw. Tua cianga asi ne leng zong i pumpi in asi kisam hi mawk ahih cianga. Tua asi pen ne ina, i tha zong om mai e, asi pen ne leng. Tua cianga, a kisamte cin i pumpi a di a kisamte i nek ciang hong hoih ziau ahi ve. Tua le tutung pen tua dana ka nek hang hoih thei ngiat lo. Tha om nadinga ne ta leng la, tha om thei lo. Tha om thei lo in tua le ka lungsim ah, nuna mei sian. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, a laisai hih zah a an ne, hih zah a tha om nading ne, a tha om thei lo bang cih mawk ding. I lu le vai teitei. I natna le mu kei lai le bang ci ding. Ahi ci kei a nungta kei di maw, ci kha i lungsim ah hong om e maw. In, ni khat khawng i dam lo zong a nuam lo me. A tawntung a tua ci kei ding, i natna le siavuanten la mu lo, den la check leng la mu lo. En la dam lo. A tua bang ci di maw ke, i lungsim pen hong hi duaiduai kei e maw. In, tua le ka lungsim ah, bang om hiam cih leh, bang hiam cih leh, hih khat veivei te mihing ten maw, i nekna khong tua dam a kisai ve, khat veivei ciang. Tua ten hi lo i cihna hi lo napi in. Ka asi nekte zong siavuante hong piak mah hi ve aw. Numei lam pana a tuamtuamte zong ne mah veng aw. Bangmah ci vet lo, bangmah ka awlmawhna zong om vet lo. Tua le, ka lungsim ah Topa bang hi mawk ding hiam mede. Hih natna la hih ci kei, ei la ngap lo kei bang cih di, hi kei mawk e. A hih, hih dan kei a nungta kei ding bang cih mawk ding cih lungsim khan hong om in a. Tua le Pasian hehpihna tawh i ci tam, Pasian hopihna i ci ding hiam. Topa ka kisap lam ci ni maw, mihing ten Pasian i kisap lam. A sang pen a ka om zong Topa nang kong kisam. A niam pen a ka om zong Topa nang kong kisam. Ka dam hun a zong kisam ing. Ka nat hun a zong kisam ing cih pen a thak hang phawk kai ve. Hih zatui khawng i nek kei hang zong Topa ompih kei peuh le bangmah hi tuan lo pi e. Tha ne, tha om theithei nading innkuanpihte in bawlsak i nek hang zong bangmah hi tuan lo pi e. Thupha om tuan lo ven bang cih ding. Zatui hoih penpen siavuante nang a ding a hoih pen hi i sisit liang a hong piakte i nek hang le bangmah cu hoih tuan lo bang cih ding. Ciangah, aw, i kisap pen Pasian hi zen ta, Topa. Nang hi zen tangah ka kisap. Topa aw, mun niam penah ka om a, ka om zong nang hi zen ta cia ka kisap. Mun sang penah ka om zong ka kisap Topa, nang hi zen ta cia. Mite phawk loin ka om laitak zong ka kisap nang hi a. Mite i pahtawi penah ka kiom laitak zong ka kisap Topa, nang na hi zen a. Cinah, Topa a thaka phawkna nei kai ve. Zani Sia Khai Bawi inah hun zang inah, amah zong zi le tate taktak a neih ciang Pasian in a thaka hong phawk cin. I le tui taktak ahi, i hih to ciang pen kiphawk toto e maw. Den zing khawng cia Sia Cin Cin tung lai dingin amah zong tua dan bang in hi lai. Cihnopna i sin taktak cia i phawk thu tampi tak om e. Inah, i kisap pen Pasian ahi lam. Tua ciang, mun sangna ka om zong Topa, nang kisam ing ei. USA ka om zong nang kisam ing ei. Kawlngam ah ka om zong nang kisam ing ei. Ka innpua ka om zong nang kisam ing, ka inn sungah ka om zong ka kisam a. Ka innkuanpihte tawh ka om a, ka om kei zongin a tawntungin nang kong kisam zen ka ci. Halleluiah. Tuni i kisap pen Pasian hi zen hi ve aw. Halleluiah. Ute naute khat veivei ciang maw, Pasian khawng kinawl khin zanzan thei hi ve aw, lawhcing pian in daupai pian leng. Hi thei kisa pian leng. Sem zo kisa pian leng. Pilin kuamah a kuse kei leng ei le ei om thei kisa leng. Hi kisa pah liuliau lel mai ve hang aw mihingte mahmah. Tuni nang le kei tua hi mai ve aw. I kisap pen Pasian hi tawntung hi ei guai. Halleluiah. Koi koi a na om zong Pasian lo tawh hi thei lo. Midangte kinuak thei e. I u i naute kinuak thei e. I pasal i zi i tate kinuak thei e. I Pasian kinuak thei kei ve aw. Halleluiah. Kisam den hi mai ve, amah lo tawh hi thei peuhmah lo. Pasian pen i kisap dan tua pana, Topa hih ka kisap teng hih tengah ka nek dingte la om ta, a ne ding kei la om, ang kihuansak la om a, a ta lei den la lei khin a, a ne tu le bang a ka kisap, ka tha om ding kisap, tua tha om ding pen kuan hong pia thei, Pasian bek in pai, Pasian bek a ve kisam. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian kisam hi hang cih pen tunin a thakin kiphawksak nuam hi hang. I ci le sate nung zo pahpah ei, ute naute. I leitung ngaihsutnate nung zo pahpah ei. Pasian khong khat veivei ciang thu um mi hi napi hangin, thu um lote tawh, thu um lote zong nungta hi lo maw? Kei zong Pasian ka biak lo hang, Pasian om lo pang ka nungta lel kei cih khong lungsim lut thei maw? Ngak lauhuai lua hi ven, thu um mi nang le kei a ding tua bang lungsim khong. I kisap pen Pasian ahi lam tel le hang. Tuni in ah, a kisap i sep theih om a, ei sep theih loh khempeuh i Pasian hong sem ding ahi hi. Halleluiah. Nang sep theih pen zatui ne thei ta, sikan phai thei a, siavuante tawh kimu thei a, siavuante zong piakte zong nang ne thei cin a, a damsak le tha omsak ding, hong na vaksak ding pen a sem khat a om hi ve. Tua pen i Pasian ahi ve. Halleluiah. Nang geel thei ta cin, i geelnate khawng a tungtang tungsak ding Pasian om kei le ei geelna, geelna tawh a bei dih hi lel a. Topa mah i kisap ngeungeu ahi lam tuni in ah, tu tungah ka cinat tungtawn in ah Topa hopihna thak. Topa hong kisamsa mi ngei maw, nang kisamsa mi ngei maw, ci-in ah La Sian Nuam i a sak pen bang a, Topa nang kisam phadeuh diak ing a cih pen, kei a dingin kisam phadeuh sang, kisam phadiak sang ci kei ve. Mite a dingin a kisam a, a kisam kei zong, kei a dingin Topa nang kisam phadeuh teh. Nang lo tawh hi thei vet keng. Inn nuai ka tuahsukna zong nang lo tawh hi thei kei. Ka an kam khat ka valhsukna zong nang lo tawh hi thei keng ci kai ve. Hong kisam phadeuh ing ka Pasian aw ci kai ve. Tuni khat veiveite, ute naute, i cihsa ten zo zel. I ngaihsutna tuamtuam ten zo zel. I media ten zo zel. Tu laitak bang bel gen ni in cin nai 3 ciang bang om cih le kithei siset kha lai di ve. Ai na, ai kei le nai 6 ciang, nai 10 ciang. I World Cup ten zong zo zel. Tuate bel hoih lo i khang lei tua i cia tua tua zong i theih ding kisam. Ahi hang maw, a tuate na leng zong ki-en zo lo thei hi mai ve aw. En nuam mahmah napi hing i mitte nong zo lo thei lai hi ve aw. Tua mi thahatna hong pia pen kua i a Pasian. I kisap dan, Pasian i kisap dan. Mihingte i nuntakna i kisap dan maw, tel taktak le hang. Topa nang lo in hi thei kei. Cih ngeungeu a. Tuni-in ah lungdam a koko ding. Hih ciang ka tunna kei hi kei tak i ngei. Topa nangmah hang hi. Lungdam ko ding sim lo leiba nei keng a kici ngeungeu ding i nuntakna hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih takpi hi. Topa hoih taktak hi. Ute naute, i Pasian ngamtang hi. I Pasian nungta hi aw. I Pasian nungta hi aw. I Pasian in sem hi ei. Amah ngakin ah, amah umin muangin ah, ama lampi zui taktak le i Pasian hong sem hi ei. Ka Lai Siangtho a pai nai lo ka hi. Na u na nau na sanggam, na nu na pa na pasal, na zi na tate kikhel ding na deih taktak le lungsim khempeuh Topa zongin. Halleluiah. Na lungsim khempeuh tawh Topa zongin, sit lo ding Topa zongin. Tua lungsim khempeuh tawh a zong mite in Topa mu ding ci. Kei cih lo, Pasian kammal in ci hi ven. Tua ahih manin Pasian i lungsim khempeuh tawh i zon ding muh, amah om takpi khin, amah ngamtang khin, aman sem thei khin. Aman na khempeuh ama khut tungah, a patna le a tawpna ama a. Tua ciangah nang na lungsim khempeuh tawh na zon ciang Pasian nang mu ding hi mawk ahi ve. A om lo khat pen kimu thei lo. Ai, amah om khin, ngamtang khin, om khin ahih manin, i Pasian nungta ahih manin na zon ciang na mu ding a. Tuni-in tua Pasian na lungsim khempeuh tawh na muh ciangin Lai Siangtho in bang ci? Pasian mu ding ahi, thupha ngah mi. Halleluiah. Tua thupha hong pai ding hi ta hi ve aw. Van thupha, lei thupha hi ve aw. Tua Pasian sungah om hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n telsiam sak ngiat ta hen. Tuni i kikhopna muak sawksak lo ding. Topa hopihna tawh ciah ding. Hun hih zah a i piak hi ven. Hih zah a hun na piak hi lo maw, na sep ding om lua hi lo maw? Tuni OT kuan lecin tampi tak ngah ding. A nang Pasian mai na zon, nguang ciah lo ding. Na pai leh ciah ciang, na sep tak a ciah ding. A damsa a ciah ding, a gilvahsa a ciah ding. Na khat teitei na lui inn sungah kilamdan nading tawh ciah ding. Tu kisam e. Topa hopihna kisam e ei. Topa hopihna kisam lua, na kisap lua. Tua ci, tua tawh ciah ding, Topa nong hopih le maw i lungnuam hi ei. Halleluiah. Mi na tampi tawh buai ta leh Topa kici ngiungeu hi ve aw. Tuni in ah Moses nuntakna i Lai Siangtho ah pai hi le hang. Moses nuntakna Paikhiatna sungah gen nuam hi ing. Paikhiatna 33na ah bang na gen hiam cih leh Topa ompih ding a kamciamna. Topa ompih ding a kamciamna. Ute naute, tuni in ah Moses in, Moses pen tua hun laitakin a sungpa tuucing hi. Topa aw za in, Topa in ah, Moses aw, Moses aw, ka mite, ka mite kahna aw ka za hi. Tuni Egypt gam panin a saltakna pan hong honkhia in ci-in ah Pasian in Moses a na sam ahi hi. Paikhiatna 33na sung i sim tak ciangin ah 13 panin ah en hi le hang kimu thei hi. Ute naute, Moses Pasian in sam hi. Ute naute, Pasian i sapna i tel takpi hiam? Tunin Pasian hopihna i za takpi hiam? Pasian hong hotkhiatna, Pasian i hong tatkhiatna i tel takpi hiam? I um takpi hiam? I za takpi hiam? I za takpi hiam? Ute naute, nakpi takin thupi hi. Tuni-in mite gen khawng a gen hi kha hiam? Nang sung taktak panin hong phulkhia hiam? Nang sung taktak panin ah na tel taktak hiam? Jesu sihna thu na tel taktak hiam? Kei a ding hi ci-in na sang takpi hiam? Mi in tetti pang ta ci a pang mawk na hi hiam? Ahi kei Topa hopihna ngiat a ngah na hi hiam? Tuni-in Moses in maw, Pasian i sapna za in, Moses, ka mite kap ta, Egypt gam ah thaltang ta, ka mite kap hi, tua teng pan na honkhia in, ci-in ah Moses a sapna. Ute naute, khat veivei takteh Pasian hong sapna khawng i tel loh khak ding. Pasian hong itna khawng i tel loh khak ding ka dah mahmah. Ahi hangin hih lai munah Moses in na na tel a, lungkia het lo. Ang Pasian in sam napi in lawhcing kei, senpi kei, Pasian sapna i te lawhcing kei ding, dam kei ding, lawhcing kei ding, nopsa kei ding, senpi kei le kilawm napi in a masa sangin Moses hong senpi het lo mawk hi. A paikhiatpih ding Pasian a mite nakpi zong na ngah kha loin haksatna tampi, gentheihna tampi na na thuak hi. Tuni-in nang le kei zong Pasian nungzui-in hehpihna sungah i om khin a, tua hun santak mah zong haksatna tampi i tuak a, gentheihna tampi tak i tuak a, kosiatna tampi tak i tuak a, Moses in a mite kosiatnate i muh tak ciang, a phunsannate i muh takte nak na set lua hi. Ahi zongin bang hang Moses lungkia lo hiam? Bang hang Moses lungkia lo? Pasian sapna tel mahmah ahih manin, Pasian in kei hong sam hi ci-in Pasian tel mahmah hi-in Moses na lungkia het lo hi. Tua ahih manin hih lai munah bang na ci hiam cih leh 13na, tua ahih ciangin tu-in nang tungah kong thum hi. Na muhna ah maipha ka ngah leh keimah in nang ka hong thei hi, nang hong thei-in na muhna ah maipha ka ngah theih nadingin tu-in nangma ngelnate kei hong lak in. Halleluiah. Hih pen bang hiam cih leh Moses in Topa kiangah nangma ngelnate kei hong lak in a ci ve. Ute naute, tua i ci theina kisam lua hi ven. En khat veivei ciang en gel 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 gel, kei a kipan gel gel lo ding hi lo e maw. Gel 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 lo ding hi lo, gel gel. Ang tua i gelnate ei gelna hi ve. Pasian gelna maw cih pen en ngaihsun kha lo. Ahi hang hih Moses in Topa na gelnate kei hong lak in ci. Kisam peuhmah hi hang ei. Topa i eite a ding hong gelsakna pen i zuih theih ding a kisapna hih lai munah gen nuam ing. Pasian in ah ei a ding hong gelsak, hong thunsak lampi pen i zuih theih ding. Topa na gelna bang hiam? Kei a dingin nong gelsak bang hiam? Topa, kei a dingin ka mailam ding nong gelsak bang hiam? Ci-a tuni in ah i nuntakna tua kisam mahmah hi. Topa na gelna kei hong lak in ci-in ah Moses in ah na na kalsi ve. Pasian in hong sam khin ahih teh kei ut bangin hi ning ei, Pasian ompih khin hi, ci na ci ziau het lo hi Moses pen. Ang Topa na gelna hong lak in ci-in ah Pasian kiangah a na thumin a na tau, Topa ompihna a lungngulh ngeungeu Moses nuntakna hi cih pen tuni in ah a gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah bang na gen hiam cih leh, ko kia hong paisak kei in ci. Ko kia hong paisak kei in, thupi sa mahmah kei ve. Paikhiatna 33:15na i sim tak ciangin ah ko kia hong paisak kei in ci. Kei kia hong paisak kei in ci. Pasian in sam khin hi ven, aman gelgel le Pasian in ompih le lo ci nop huai e. Ahi hang hih Moses in Pasian lungsim kal tantan e. Topa kei kia hong paisak kei in aw. Topa kei kia hong paisak kei in aw. Tua dena ka gen mah bangin ah Topa ka kisap lam tel lua kei ve. Ka ciah na semsem cing kisam kisa ngaungau. Kisam pha deuh ing, mi sang zong kei kisam pha deuh ing Topa ci kei ve. Hih Moses nuntakna Topa kei kia hong paisak kei in aw ci. Ute naute, i nisim nuntak tawh kua kisam mahmah hi. Kei kia hong paisak kei in aw Topa, kei kia hong vaihawmsak kei in aw. Kei kia hong nungtasak kei in aw, kei kia hong ngelsak kei in aw, ka innkuan vai, ka pawlpi vai, ka beh ka phung vai a kipan, ka u ka nau vai, ka nisim nuntakna ci ni, na khempeuh ah Topa kei kia hong paisak kei in aw, nangman hong tonpih in aw, a ci ngeungeu nuntakna kisam hang ei ute naute. Halleluiah. Na kisap lua hi ve hang. Pasian kisam lua hi ve hang. Khat veivei ci ei giak hong pai ang ang kha hi ve. Tua i pai ang ang ciang bang hiam cih leh, ei ci kiphatsakna lungsim hi ta hi ve. I sungah maw kiletsakna lungsim om baih lua hi ven. Zan nitak Pa Thang Bawi in a gen in, mihingte kiphatsak lua hi ve hong ci ve. Nak man hi ven. Kiphatsakna lungsim, kiletsakna lungsim, hi kisakna lungsim om baih lua mihingte sungah. Na kisit lecin nang sungah zong om pah lel ding hi, kei sungah zong om pah. Kiletsakna, hi kihisakna, sem zo kisakna, piak zo kisakna, bawl zo kisakna, vaihawm zo kisakna, hi tate a ding hi zo kisakna. Tua pen Pasian hang hi ci sang kei hih zawhna hi ci pen lungsim om pahpah hi. Tua pen mengkhia to pahpah hi. Ahi kei le zong tua hi na, tua a senpi khat khong om le zong amau tua ci hi ven. Ahi kei le amau tua ci hi ven, hun pia hi ven ahi zong amau tua ci hi ven ahi le, banga a thu ngen zong a taktaka thu i nget zawh na leng zong thu ngen zong hi ve ci le kiphasak nai ta me. I nget zawh man sak hapa. Ngaihsun taktak leng maw, thu i nget zawh man sak hapa. I piakkhiat zawh man sak hapa. I hih khak, ei hihna kisak hapa, kisak hapa. Hang hi Moses in kei kiang paisak en. Pasian nak tel hi ven hi Moses in. Kei hi thei keng Topa, kei bek kong paisak keng in. Kei bek pai le lampial kha ding hi ing. Kei bek in ah kalsuan leng lampial kha ding hi ing. Kei bek hi thei keng. Nangmah nong ompih kei leh, nangmah nong tonpih kei leh, ko kiang paisak kei in aw, a cih Moses nuntakna tuni in ah nakpi takin ah thu um mi nang le kei i nuntakna kisam lua hi hang ei. America khawng i tun semsemte, i duh khempeuh lah kicing. I kisap khempeuh lah. Sum i nei kei phial zong a credit card tat leng zong a kingah hi lai. Na khempeuh kicing e. A pua lamah zong pai kul lo, online pan hi ci suk mek suk le na inn a tung hi lai. Na khempeuh kicing ahi me. Tua kicing i kisak tak ciang, senpi i kisak tak ciang, hi zo i kisak tak ciang, i lungsimah om pah ngiungeu e. Khihzawhna lungsim khat hong om pah hi. Tua cianga i sungah kiletsakna hong mengto pah, kiphatsakna hong mengto pah. Tua in i kha a ding na tampi tak hong kiam hi. I kha khantoh nading tampi tak, i level khantoh tampi tak hong kiam. I cisan zo ta i cianga Moses in Topa kei kiang paisak in a cih mah bangin tun i nuntakna thupi mahmah hi. Topa aw, kei kiang paisak kei in a ci ngaungau nuntakna a nei dingin Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin a bang na hiam cih leh 33, 16na bang na ci hiam cih leh, ka tungnunna uh nang tawh ka tonkhopna hang uh hi hi. Moses in ka tungnunna uh, mite mai-ah ka taina uh, mite tungah ka tuanna uh, ko hanciam man hi kei Topa, nang tawh ka tonkhop man uh hi, ci-in ah Moses in na na gen hi. Ute naute, nak kisap hi ve hang. Nak kisap hi ve hang, ute naute. Khat veivei ciang i tungnun, i tungnun vanglak ciang pen i cisate hong mengto zel in ah, mete, hang Moses in nang tawh ka ton man uh hi ci hi. Hih America leitangah ka om theihna, mi tampi takten utin, mi tampi takten Pasian bia nuamin a biakinn ka tun theihna zong Topa na hehpihna hang bek hi lo hiam? Mi tampi tak hih lai mun ut ta leh tung thei lo, sum nei phial ziahzuah ta leh tung thei lo hi lai zen ahi. A tua munah nang e le, kei e le, bang hang hih banga om thei, bang hang i duhduh ne in, a nuam penpen, a lum penpen, a nuam penpen tuite, a kisap hunah a vot, a kisap hunah a lum, inn sung mahmah ah zong tua dan dinmunah i om theihna pen kua hang hiam? Nang hanciamna hiam, kei hanciamna hiam? Hi peuhmah lo hi. Hih lai munah Moses in ah 30 le 16na ah, nang tawh ka tonkhopna uh hi, a cih mah bangin Topa tawh i tonkhopna, Topa ompihna hih lam i mangngilh khak het lo dingin ah, tuni-in ah thu um mi nang le kei kiphawksak nuam hi hang. Halleluiah. Ute naute, i nasep theihna khawng zong nang hoih man, nang siam man hi het lo hi ei maw? Cidamna hong pia kei leh bangmah hi thei lo ahi. Hudi khat na leng zong haksa mahmah hi. Zan ka ihmut tak ciang khat veivei ka husam thei lai ciangah, nu vei, a huih hi zahta a tam a, huih hi zahta a tam a, bang hang ken ka huih kham lo? Topa hehpihna bek tawh huih a kham ka hih lam phawk, a thak a phawk ka hi ve. Huih na dik theihna khawng, na zan ihmut theihna khawng, na zingthawh theihna khawng ahi ding sak kha kei aw. Topa hehpihna, Topa tonpihna, Topa ompihna hang bek ahi. Tuni-in i Moses in ah, hih ciang ka tun theihna Topa, kei kote tawh nong omkhop man bek hi, a ci mah bangin eite zong Topa hih ciang ka tunna nangmah hang bek hi aw, i cih ngaungau ding tuni-in kiphawksak phapha nuam hi hang. Ute naute, ei Zomite a diakin ah, ei Zomite a diakin ah haksa mahmah, haksa na mahmah panin ah a kikhangkhia hi a. Khat veivei ciang i dinmunte khawng kimangngilh kha thei hi. I neu lai i dinmunte khawng kimangngilh kha thei. Ahi bang a piang ziau khawng kisa kha thei. Keima nuntakna a kipan no zong a tua ci zong om kha mai nute. I neu a kipan i haksatna, tuhun ciang computer tawh lai a duh ei i tate in ah, laptopte tawh a duh ei. Kei neu lai ciangciang a bat leh ko bang pen tenvong ci-in ah tuate tungah a ki-atte hi hang e, a atte hi hang e. No bang a na zang uh tam bel thei lo. Tua na leng zong a khe dan ding, a at nading nei lo a mele, suangte sui a tuate tungah lai a atte hi hang e. Sawn nai lopi e tuate, i mang zong hi lopi. Tuate pen i nute i a hihte a kigen hi lopi. Ei i tuahkhak thu hi lai hi ven. Tun pen kei bang 40 bang val khin la. Tua le tua hunte bang nung mahmah hunte hi ve i haksatnate. I zing an ding, i tang an ding a kisam khiamkhiamte hi ve hang. Tua le nang hih lai mun na tun theihna e. Mi tampi inn lamah i ngam i lei i et tak ciang, ei mahmah a kibang mi tampi takte, a tua dinmun a om mi tampi tak om lai hi ven. Tuate i phal i awina hi zenzen lo a. Tua le nang hih lai mun ah Topa phat thei a na om theihna pen nang hanciam man maw leh, nang pil man maw leh, nang siam man maw leh, Topa hehpihna hi lo maw? Lungdam koh ding lo buh a dang a om loh dan. Mi tampi takte nek le dawn ding haksa in, mi tampi takte a zing an ding uh haksa in, mi tampi takte a nitak an ding uh haksa uh hi ven. Ei e le i kham bah a tampi tak. I duh le zi khe te ta hong, tua sungate i duh kei le zong a sai a pai a lei hi ve hang. Na thuphate, Topa hong piak thuphate zekkhial lo ding hi hang. Topa hong piak thuphate kiphasak het lo ding hi hang. Kei zong tua mun pan kang ka hih leh kei hangin mi bangzah in phattuamna ngah ding cih lungsim pua zaw ding hi hang. Halleluiah. Tunin tha kipia nuam hi hang. Tunin tua zong kisam hi hang. Nang hih lai munah na tunna zong Pasian in ngimna deihna khat nei a hong tung zong hi kha thei ding hi. Hi kha thei ding hi ci ka hi. Tel lo hi hang, Pasian zia pen tel lo hi hang. Ama geelna khat i zuih kei lo zong ei a dia lauhuai khat zong na hi thei hi. Tua ciang Pasian tawh i totkhawm den kei ding, Pasian tawh i khawlkhawm den ka, Pasian thu i dot den ding, Pasian tawh i kiho den ding bangzah ta thupi cih pen hih lai munah kimu thei hi. Pasian tawh na kiho den a, na tonkhop kei a, Topa nang tawh hi thei keng na cih den lo den kei leh na paikhial hun ding nai mahmah ding. A paikhialkhial i hih kha na mel zong i theih lopi e. Thu um mi nang ne kei kinak kisap lua hi hang. I sep ding zong nak tam lua lai hi. Kei bang Topa hopihna ka sung pan a hong suak, Topa hopihna ci nai kei ni, ka sung pan a hong suak thu tampi tak pen hih lai munah mate, hih lai mun i tunte Esther kumpi pan a mite uh kumpi nu in ah hih lai munah a om theih nading, kumpi dinmunah a om theih nadingin ah a mite a honkhia dingin Pasian a koih ahihna mel theih lopi e a cih bangmah in, tuni in ah America leitang Columbus ah na omna, biakinn sungah na tut theihna, hih lai munah na na sep theihna, hih lai munah nang pil man zong hi peuhmah lo, ei siam man zong hi peuh, ei hanciam zawh thu zong hi peuhmah lo, Topa in hong koih vilvelna, tuni in Topa in bang ngimna bang geelna nei ding na um kha. Na unau sungah, na beh na phung sungah, i pawlpi sungah a pil pen a siam pen zong hong koihna, nang e le kei e le a ci thei pen ding koihna e, bang Pasian in tua mun pen bang ding hong koih ahihna i tel lopi e. Tua ama i ngimna geelnate i zuihkhak lo a, nang ci le sa ngimna geelna i zuihkhak ding pen, i kalsuankhak ding pen nak lauhuai lua mahmah hi cih pen tunin kiphawksak nuam hi hang. Topa in telsiamsak ngiat ta hi. Nang ciang Pasian tawh i kiho den ding kisam, Pasian kisam hi. Kilampial baih lo ding hi. Topa nang om kei lecin kei hawm lua ing. Topa nang lo tawh hi thei kei cih ngiungeu ding kisam. Tua khit tak ciangin ah a lina bang hiam cih leh na vangliatna kei hong lak in ci ve. Moses in hih lai munah Thupi ka sak mahmah. Topan ama kammal tawh hopihna thak bang om hiam cih leh, na vangliatna kei hong lak in a cih pen. Bang hang vangliatna Pasian kiangah kei hong lak in cin Moses kiangah dong, bang hangin ah va kal ahi tam cih ka lungsim ah om ahi ve. Vangliatna kilak cih pen Topa thei khin ahi ve. Pasian vangliatna zong, Moses in Pasian vangliatna a neih pen thei khin ahi ve. Na vangliatna kei hong lak in. Ute naute, hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih leh, mi khat ahi, khat ahi, ama vangliatna na muh theih nadingin amah le nang na kizop ngingei a kul hi ve. Pasian vangliatna a muh theih nadingin, Moses in Pasian vangliatna a muh theih nadingin ah Pasian tawh kizom ngingei, kikop ngingei le Pasian vangliatna a mu bek ding hi. A ngamlapi a om le Pasian vangliatna aman mu lo ding hi. Halleluiah. Pasian vangliatna a muh theih nadingin Pasian tawh kikop ngingei, kikop ngingei kul ve. Topan telsiamsak ngiat ta hen. Kisam hi a ngei, ute naute. Pasian vangliatna zong i muh ding kisam hi ngei. Tua i muh nading Pasian tawh i kizop den a kul hi zen ahi. Tua ciang Pasian tawh kizop lo a na hi thei vet lo. Pasian tawh i kikhol lo a na hi thei vet lo. Nang nuang na pai khak leh, na ci na sa ngaihsutna tawh na pai khak leh, nang ngaihsutna na zat khak leh, ute naute, i lampial nading hak baih lua hi. Baih lua hi, baih lua hi. Zingkal nitak kal kipial kha thei mawk hi. Pasian kisam hi hang, ute naute, i Pasian kisam lua hi hang. Dena ka gensa mah bangin, kisakna lungsim, kiphatsakna lungsim i sungah lut pahpah, lut pahpah ahih manin i Pasian pen kinawl khin kai. Kiho nawn lo, ei hihsiaina lungsim lut pahpah, ei khuakte kizang kha pah. Kha Siangtho lamlahna bangci, Pasian Kha Siangtho lamlahna kalsuan ning ci, ei khuakte zang kha pah. Na kha hih suk kha ziau kha pah. Topa na ngopih ngiat ahih manin ah, ka kisap, na kisap pen kei hing ci ngiat e. Na kisap pen kei hing. Na khempeuh kinga le dam tuan lo. Bang a na kisap? Pasian ka kisap. Aw, hi zen mah ta ken. I siavuante muang kha in, i siavuante kiangah pai in, i siavuante tawh kimu le i natna mu ding, zatuing pia dam ding tua hi ve, i ngaihsutna, i cisa ngaihsutna tua hi ve. Dam khol lo hi. I nat taktak le i thuah taktak ciang baih lo. Na kisap kei hing ci ngiat. Kei tawh kiho in. Kei hing, na khempeuh tuate sung a sem ding kei hing ci. Hih lai munah bang phawk ka hi hiam cih leh, hih Pasian vangliatna a ngetna munah, na vangliatna hong musak in cih ka phawk khat hong gen leng, Thuciam Thak sungah anlum pum nga le ngasa tawn nihte. Lamdang sa kai ve tua Lai Siangtho ka simte. Mi tampi takte a tamzaw a gilkial hi ci ve maw? A gilkial napi in Jesu in ah gilvahsak thei lua in, Pasian tapa hi ven. Na piangsak thei lua hi ven. Ahi hang Jesu in note sung ngat panin ah na piakkhiat ding uh bang om hiam ci se. Note sung pan na piakkhiat thei ding bang om ci. Tua leh bang om? Anlum pum nga le ngasa tawn nih piakhia uh hi ve. Piakkhiat lo a Jesu in sem thei lua hi ei. Jesu in sem thei ve. Bang hang tua leh amaute sung pan na piakkhiat ding uh bang om hiam ci ka lai a. Ute naute, ngaihsut thu, ngaihsut huai hi aw. I Pasian zia cih pen ngaihsut huai hi ei. Topan telsiamsak ngiat ta hi. Note sung pan na piakkhiat ding uh bang, piakkhiat theih bang om hiam? I piakkhiat theih, tawm hi tam hi ci lopi, Jesu na piakkhiat theih uh bang om hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tua ngasa tawn nih le anlum ngate lungdam ko, Jesu in lungngam ko in a hawm khit takteh, mi 5000 valten a gilvah tak khit tak ciangin ah val lai hi ci. Pasian ompihna a maw, ngaihsun ci le sa tawh ngaihsun le. A ne masaten ngai in a na nungten om nawn kei leh, a ngah om in a ngah om kei leh kilawm. Mihing ci le sa tawh ngaihsun ve mi 5000. A ngah om in a ngah om kei leh kilawm. Tua ciuciaute pen bangci 5000 in an bangci i kham mawk ding. Zong Topa in a ompih nak le, Topa i Pasian in na a sep nak le, a masaten ngah, a nunungten ngah lo cih la om tuan kei. A vekpi un lungkim takin ah ngilvah dimdiam uh om uh hi. Halleluiah. Pasian minthang ta hen. Pasian hong ompih peuh le mawhna khempeuh a kicing hi ve aw. I kisap pen Pasian hi ve aw. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah i kisap taktak i tel tak ciang, tua i kisapte sungah a om pen na khempeuh a kicing ahih lam pen Topa in a thak hong phawksak ngiat ahi. Ei pen i kisap sang a dangte tawh buai den kei. A diaka nupite, i leitung i ci sa tawh pai hi leng, van lei dinga zi na pai bek na leng zong, lai tawh na ciapteh kei, na kisap pen lei lo, a dang teng lei ding kisi tun ci kisap pen kimangngilh lai ve. I kisap pen kilei lo mah. I kisap pen tuni-in ah, i kisap pen Pasian ahih lam i tel mahmah leh, tua Pasian sungah na khempeuh, na khempeuh kicing. Na khempeuh om. Ahi, tua tawh buai lo. A dang tawh buai kei. A dang teng lunghimawh kei. Lunghimawh lopi ding teng lunghimawh kei. Ngen lo dipi teng ngen kei. Sep lo dipi teng sem kei. Nak thupi a. A hiang tua i kisapna leng i tel theih nadinga Kha Siangtho in hong hilh kei le kithei lo hi lai hi ve aw. Halleluiah. I kisap pen maw i kithei lo hi ei. Ahi khong mah kisap i uh beu lai hi hang ei. A sia a lem khong kisap i uh beu lai, kicing khong kisap i uh beu mawkmawk. A hiang Pasian in hong Kha Siangtho hong hilh takte na kisap Pasian hi ve aw. Nang na kisap Pasian hi ve aw. Pasian lo tawh nang koimah khuasuak zo ding kisa kei vin. Pasian hi ve aw, cia Kha Siangtho hong theisak hi. Tua i kisap pen i kitheih tak ciang, tua i kisap pen i tel takte, tua i kisap pen sung mah na khempeuh a cing na hi zen. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni-in i kisap pen Pasian hi ei, ute naute. Khat veivei ciang sum le pai khong sakha mawkmawk hang ei. Dena hong gen khin ing inah, zani Bible study ah Pa Thang Boih inah, no milim beh lo, milim beh lo na ci uh hang, sum le pai thupisak lua na uh cia, sum a pai na bia na mi Pasian sang beh zaw a na i ve vua cih ziau dan kha na. Ute naute, Pasian sang i thupisak zawte pe a tua a bia hi lele. Sum le pai thupi sim lua, thupisak lua i cianga i Pasian biak ding i a kipana khempeuh ah i bangmah lo teng tawh ki banga le kiniamniam, kiniamniam, kiniamniam inah theih lo kala a niampi ah kikesuk lai. I kisap Pasian hi ngiungeu ahih manin tua Pasian sungah, tua Pasian tungah Topa nang hi ci-a ka kisap ci-a kitel a i ki-apna panin ah i Pasian in na hong sem a, a dang vaite ei hawm kul lo, i Pasian hong hawm ding na na hi zaw hi cih pen tuni-in ah kigen phapha nuam hi hang. Tua ahih man i kisap pen Pasian hi. Moses in ah, Topa, kei nang lo tawh pai lo ding. Hih ciang ka tunna, mi tung ka tuanna zong nang hang. Nang geelnate bekah kei a zui ding hi ing. Nang lo tawh kei koimah pai lo ding hi ing. Nang bek tawh kalsuan ding a cih ngiungeu nuntakna a neih mah bangin tuni-in nang le kei tua kisam hi hang ci-in ah tuni-in kihanthawn nuam hi hang. Pasian lo tawh, i Topa lo tawh kal khat zong suan zo lo ding hi. Zong suan sawm lo ding hi hang. Zong pau sawm lo ding hi hang hi lai ei. Zong pau sawm lo ding hi hang. Zong geel sawm lo ding hi hang. I Pasian bek tawh na khempeuh a patna le a tawpna hi. I Pasian na khempeuh ama khut sungah om hi. Tua bek tawh kalsuan ni. Tua hileh tuni-in ah nang i sep ding a kilawm a om mah bangin a kisamte Topa in hong sem ding hi a. Hih 33 a tawpna ah ka hehpih nopte ka hehpih ding hi ci lele Pasian in. Thupi sa mahmah ka hi ve. Pasian in maw, kammal, ka dik nopna munah kei dik ding ci. Ka hehpih nopte ka hehpih ding ci lele. Halleluiah. Ei, hih cih kei zong kul lo, ka hehpih nopte ka hehpih ding, amah thuneipa ahihna hi ve. Amah a lian pen ahihna hi ve. Amah a ci thei pen a phattak biaktak ahihna hi ve. Ka hehpih nopte ka hehpih ding hi, a ci i Pasian. Tua manin tuni-in tua Pasian nang le kei hong hehpih tawntung, hong vei tawntung. Nang a dingah a sia a ngel ngei lo. Jeremiah sungah a hoih, na nuntakna sungah a hoih a gel, a sia a ngel ngei lo. Nang a ding a hoih a ngel pen Pasian amah bekin ka thei hi ci, Pasian bekin thei hi ci mawk hi ve. Tua hi ciang nang a dingah a gel, a sia a ngel ngei lo, a hoih a gel amah bekin thei leh, amah tawh kiho in, amah tawh tonkhawm in, lampial lo ding hi. Halleluiah. Tua hih manin ah i Pasian mah, i kalsuanna, i kampauna, i gel, i vaihawmna khempeuh ah i Pasian lo tawh kalsuan lo ding hi ing a. Topa, nang lo tawh kei kalsuan lo ding. Topa, nang lo tawh kei hi thei lo. Hih ciang ka tunna zong Topa nangmah hang bek hi, a ci ngiungeu nuntakna a nei kim dingin ah i biak Pasian in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen.